Hola, yo soy Jern y este es mi canal de YouTube y hoy me gustaría que aprendamos juntos papiamento Shiny 24. Sí, papiamento Shiny 24, creo. Es que me confundo tanto con los números. Papiamento Shiny 24. Y hoy vamos a aprender palabras que usamos con el verbo ta o sin ta. Y queda bien. Pero antes me gustaría invitarte a que te suscribas a mi canal. Dale like a mis videos de papiamento que son los mejores que hay en la plataforma de YouTube. Compártelo. También te invito a que me sigues en mis redes sociales, que tengo Facebook, Instagram y TikTok. Y si te gustaría aprender mucho más de mi ducha de papiamento, tenemos un grupo de WhatsApp, de cual allí puedes aprender mucho más de papiamento, enviándome un WhatsApp diciéndome que me gustaría aprender más de papiamento a este número de teléfono, que es mi teléfono, que los dejo por aquí. Bueno, vamos a empezar. Palabras que usamos con el verbo ta y sin el ta. Deber. Deber. Yo debo. Yo debo el alquiler. Yo debo el dinero. Debe. Mi debe. Mi ta debe. Deber. Debe. Debe. Gustar. Gusta. Gusta. Gustar. Gusta. Me gusta ese chico. Mi gusta e gay ei. Mi ta gusta e gay ei. Bien, igual, bien, gusta. Costar. ¿Cuánto cuesta? Costar. Costa. Costa. Eta costa e costa. Costa. ¿Cuánto vale? Val. Val. ¿Cuánto? Eta val. ¿Cuánto? E val. Val. Amar. Stima. Mi stimavo. Mi ta stimavo. Stima. Mi ta stimavo. Mi stimavo. Lo merece. Merece. E merecese. E ta merecese. Merece. Parece. Parse. Parse. E parse su mamma. E ta parse su mamma. Parse. Significa. Significa. Nifica. Nifica. Su nombre significa. Su nombre tanifica. Su nombre tanifica. Enifica. Nifica. Bueno, con eso ya sabes cuál palabra puedes poner el ta y no debes poner el ta delante. Nos vemos la próxima semana con más video de mi ducha de papiamento.